Talış K, T və D fonetik dəyişikliyə uğramışdır və təbii ki, bildiyimiz kimi, talışların əcdadı kadusilərdir. Kadusi, kədüs talış dilində ev dostu deməkdir.